Pathian min thangṭhat si ko seh. I tuzan hlan sak cu hlasak awṭhat aa zuammi an lo le an thiam i kan theih ko hna na bulte ti an van i cawn pa ko he. Se tuzan caan zong mino nih keimah zong caan hmang kho ve kho dingin i caan ṭha nan ka hoih ve caah khan i mino upa pastor te nan cungah kaa lawm ti kha i van chim ka duh. I tuzan caan ah hin Pathian bia tawite khan kan chim lai i atu hnu ah khan sa ṭhan ko lai lo maw? Mah cu lo cun an lawi dih sual la. Voi hnih hna an sa cang le sak ti lo hna an ruah a si cu thong sim cu a ngai huam lai lo le. Na sa ṭhan te hna la mu fung khat cio. I tuzan chan ah mino hna mino zan si bantukin Pathian bia i hrawm hna si ti ka duhmi cu i Pathian. Thank you. Mathai thawngṭha a ngan paruk a hme 33nak te kha van rel ta ka duh. Zaangfahnak tein hi ka zawn chungah khan rak ka pek te u law. Mathai thawngṭha a ngan paruk a hme 33. Cucaah zeidang vialte hnakin Pathian pennak le zeidah tuah hna seh ti a kan duh timi kha biapi deuh in ruat u law thil dang vialte hna zong kha an pek ṭhiamṭhiam ko hna lai. Hika Cathiang ah timi cu zeidang vialte hnakin Pathian duhnak, Pathian pennak kha a biapi deuh ah chia u law zeizong vialte zong thil dangdang zong kha an pek ṭhiamṭhiam hna lai, an chap ṭhiamṭhiam hna lai tiah a ti. Nihin ah kawi le mino zat si bantukin kawi le mino hna sinah van chim ka duhmi cu keimah hi Pathian dawtnak hi kum 16 ka si lio ah Pathian dawtnak ka thei. I Pathian dawtnak ka theih hlan ah hin kei kan ngakchia lio high school kan kai lio ah a rak lar ngaimi cu bawngbi tholh thei ti hnga maw bawngbi tholh hei te pawl maw kha pawl kha a lar ngaimi ka si. I mah cu lio ah cun Pathian dawtnak kan rak thei i bawlung chuih zong rak huam bakmi kan rak si khoi le hen. Thong hnih le 17 ah sorry kum 17 16 rak si lio hrawng ah khan a si i mah cu ahcun keimah hi mi chawnhbiak zong a thiam lo takmi, a ningzak taktakmi, ningzah pang taktakmi, innchungkhar zongah a holh lem lomi ka si. Ku nu nih a ka ti tawnmi cu nang hin cu innchung ah a hlapi an toh sawhmi na lo ah ka ti i ka holh bel lo caah khin le an ka chawnh zongah hin um e tiang lawng ka lehmi ka si. I ningzah pang takmi chawnhbiak zong a thiam lomi ka si. Le nungak ka neih zong hi an thei bal lo ka hawile nih. A ruang cu nu he aa dawh deuhmi he ka chawn ngam hna lo. A mui chiami he ka chawn huam fawn hna lo. Chawnh ding ka nei lo. Le Pathian dawtnak ka van theih ah hin sia Ṭaluk te a hmai bik Australia an rat lio ah khan a si le. Cu ahcun misual zong cu ka si na ton zong cu ka rak ka ton bal ke lei ah hin kha tikah Bawi Bik nu atu i Khrihfa upa Pu Lai hi a nupi hi ka nu i a nau si le kan i pumnak hi atu bantuk hi selaw khika lei kan luhnak khi si ka nu ṭha nih atu Abraham khi aa cawi kang khin nau kha um nau kha cawi pa hiti khi hmai ton na khin awang ka zoh ti khin kan hmai khi aa tong lama khan khan sia telok di thong ṭha chimi thlacamnak an tuah lio ah khan a donghnak bik crusade zanak khan a si i Pathian nih zeitluk in dah a ka dawtnak le Pathian nih Jesuh Khrih nih ka ca i a tuarnak vialte ka ruah tikah hin mah cu zapi thawngṭha a chim lio i zapi an ṭhut lio ah van dir i kut van thlir i Bawipa thangṭhat kha ka thinlung ah khan um. Asina belte in kun ṭha ka hmu le ka ngam bak lo. Ka nu ṭha ka dir peng tikah nau kha oi tikah khan vai ṭhial sang sei ti ka duh tuk na belte a ṭhial bal lo. Asina belte in mah cu lio ah cun ka ka tuar ti lo i thangṭhat lo thangṭhat caan zong a si lo lio ah khan a thawngṭha chimmi ka thinlung um tuk i Jesuh Khrih dawtnak kong van chimmi ah khan vuk ka dir i ngakchia te ka si rih cu maw tu hna ngakchia deuh rih le cu ahcun ka kut van lei ah ka thlir i hallelujah ka au i Bawipa kha sunparnak ka pe. Mah cu thawk in cun ka khing vialte hi a zaang dih i ka thilrit vialte ka lung theihnak vialte kha zaang dih i thil dang ah cun ka ningzah pang peng rih na balte in. Pathian bia chim ahcun khoika hmanh ah ka ningzak lo. Pathian nih a ka dawtnak kong thawngṭha chim cu khoika hmanh ah ka ningzak lo. Pathian caah han ka ti tawn, ka zong kaw zong ṭha lo lo mu. Hlasaknak bang cu ka thiam lo ning he, hlasak an thei bal la lo. Sunday school kan nau le birthday ah hin hlang ka lak tal la birthday hla khi ka lak kho lo. Tlok in cun si le le hlasak cu hlasak hi ka ngam hlei lo ka piang thar hnu zong ah Bawipa ca hin zei poh ka ngam dih na balte hlasak hi ka ngam lo mi si. Le kha tikah thong ka chim ah cu Pathian dawtnak chim ah hin cu khoika hmanh ah ka ning hi a zak lo. A za zong ka zapi lo Pathian thawngṭha hi. I Cu Pathian dawtnak kan thei crusade ah keimah bantukin Pathian dawtnak theimi ka hawikom te tampi kan um, tette a khanmi tampi kan um. Mah cu tette kan khan ahcun kan hawipa pakhat balte cu a dang an khan le ka khan ve a ti le amah Pathian dawtnak a theih ca si loin khan ka hawile an khan cio le ka khan ve lai ti a ti a sau a rau ve lo. Le kha tikah Pathian dawtnak kan theih ṭi kan hawile tam Pathian dawtnak kan thei ṭi i Mah cu ni thawk in nihin ni tiang hi Bawipa nih lam a ka hruai. Hawile tampi cu vawlei domnak ah a kir ṭhanmi zong an um. I mah hi ah hin hawile mino hna tukforhnak zeihmanh na tong bal lo tiah nang ka ruah men la. Nanmah bantukin nungak ruangah ka thinlung kuai bal ve ko. Nanmah bantukin camipuai zong ah cathiam lo zong ka si ca puai zong ka sung bal ve ko. Midang cio bantukin damlonak zong nih a ka phak bal ve ko. Nanmah cio bantukin hawikom ṭha he zong in hawikom ṭha zong nan ka hlawt ber ve ko. Pathian dawtnak ka van thei ah hin KB ti an rak ka lai siang kainak ah khan ka min ah khamh bawi ka si Mirang au an thiam lo. Khamh kha kha kham an ti an thiam lo. Bawi kha pa pa kha bawi kan si an lo tuk. Kham bawi ka ti ah sang kham bawi kha soi le an thiam lo le KB ti khan ka ti hna i ka hoi le nan ka ti mi cu barbecue tuah bawlung chi di ah hin ani cu barbecue tuah kan sawm ai lo ka ti. E ca dah ti si ahcun tangka kan thawhmi in a dangdang cawk kha kei nih ka duh lo. A dangdang cawk kha ka duh lo. Barbecue lawng kan tuah lai ka ti khan a vi vi na hei ding mah kan khan barbecue tuah ca mang ka duhmi si. Asina balte keimah ka um a si ahcun kha bantuk zong kha an tuah zong ah khan an nuam lo keimah zong ka nuam lo. Kha tikah in hawikom nih an ka hrial. Cinema zoh ka ka kalpi hawi zong nih an ka hrial. I mah tin khan keimah zong hi Pathian dawnnak ka rak thei ah hin ka lam hi a tluang lo. Tukforhnak tampi hi ka ing ve. Asina balte in mah hi chung vialte ka um sawh lo. Zeidah ka tuah ti si Baibal ca hi biatak tein ka rel. Baibal ca kaa tlaih rawl nun ka rak kal. Naruk ni poah ah nubu thlacamnak ah ka kal. Keimah lawng hi ngakchia ka si. Mi cheukhat nih siabawi, oh, ma sia sorry sia ka si lo i nu pawl sinah thlacam kal hi a boring tuk lo maw tiah an ka ti i a ruah awk ka thei lo. Na balte kei cu kei caah cun thlacam kha a boring lo caah a nuam caah ka rak kal lengmang mi ka si. Cucaah cun ka hawile mino hna zong Bawipa thangṭhat te hna hi a boring nan ti si ahcun nangmah nangmah tu kha na rak si. Pathian dawtnak kan tingco taktak kan tam taktak a si ahcun Pathian thangṭhat hi a boring bal lo. Nubu sin thlacam kan kal zong ah hin a boring bal lo. Nubu sinah va kal cu um rih seh, kanmah lawng thla kan cam ha hin a boring lo Pathian nih a chawnhbiak hi. Cutin cun kei ka nunnak kha thlacamnak le rawlulnak le a bia relnak in ka nunnak kha ka rak hman. Cutin cun ka hawile nih tampi zong nih ka hlawtmi ka si i a lungkuai kho ve. Ngaihchiatnak zong tampi ka ton ve asina balte in Bawipa kha kaa tlaih i Bawipa kha rak umpi tiah ka ti i a caan caan ah cun Pathian hi keimah nih kaa tlaih khawh lo. Cu caan ah zeitindah thla ka cam ti si ahcun Bawipa keimah nih kan tlaih khawh lo caah nangmah nih rak ka tlai tiah thla ka cam tawn. Ka minung sinak in Bawipa kaa tlaih khawh lo caan tampi um. Voikhat cu minung sinak in ka tuar kho ve ti lo i lungretheih caan i zu an ding ah hin an philh an ti le ka thlai ve tuah la ka ti. Lungretheihnak nganpi na rak ka phak i chun ah siang ka kai, zan ah rian ka ṭuan. Cu ahcun zu hi ka ding ve ko la tiah ka ti. Motor ka rak i mong i Melbourne a phanmi nih cun nan theih lai i Mro buak ruangah bah pawng i zudawr ah khin zudawr hmai tiang hi ka motor ka phak. Zudawr zudawr tiang ka phan a hmai tiang khi motor ka phak. Sana bal tein cuti ka lungvai van cuahmah lo zong ah cun Bawipa sinah thla ka cam rih. Pathian sinah thla ka cam rih. I zuding tiang tiang khi cu ka va phan lo i cutin cun khatiang keimah zong khi a phan ve mi ka si. I tucaah cun khua le mino hna zong Pathian dawtnak kan theih tikah hin a pakhatnak bak ah Satan nih hrawh a kan tim lai i kan tlaihchanmi, kan duhmi, kan huammi thil a kan tukforh lai. Mah kha vialte kha kan tei khawhnak ding caah khan thil dangdang kha i bochan loin thlacamnak nih kan i bochan a si ahcun tukforhnak hi keimah bantukin na tei ve ko lai ti kha hin ah chim kan duhmi si. Cun pahnihnak ah mino hna nih piangthar hi hring ṭhan hi kan ṭih. Cun a cheukhat nu le pa nih hin nan fale an hring ṭhan tikah hin Pathian Baibal siangkai ding phun rumro nan ruah fawn hna. Cucaah hi mino cheukhat zong na hring ṭhan zong hi an huam rua lo dah ka ti. Asinain tein Cathiang ka rel bantukin ka hawile mino hna, hring ṭhan bu nin hin zung rian ṭuan khawh a si ko. Na hring ṭhan bu nih hin doctor zong si khawh a si ko. Na hring ṭhan bu nih hin cozah rian zong ṭuan khawh a si ko. Asinain balte in thil dang vialte hlan ah, zeidang vialte hlan ah na hring ṭhan hmasa ka herhmi ka si. Pathian dawtnak na herh na tinco hmasa ka herhmi ka si. Cucaah cun hinah nu le pa zong nih kan fale hna kan dawt hna ti si ahcun an hring ṭhannak hi pakhatnak ah chiah hna u sih. Thawngchimtu pakhat nih timi cu Mirang a si min ka van philh i khamnak thawngṭha cu khuaitizu bantuk a thlummi a si tiah a ti. Khamnak thawngṭha cu khuaitizu bantukin a thlummi a si a ti. Cu khuaitizu bantukin a thlummi khamnak thawngṭha ka tingco ve cang, ka tep ve cang tiah a ti i midang saherh nun a ngeih lo a si ahcun Khuaitazu bantukin a thlummi khamnak thawngṭha hi an tep taktak lai ka zum lo ee tiah a ti. Nihin ah nulepa hna nan fale hi hringṭhannak khamnak nun hi nan ser hna taktak a si ahcun anmah hlan ah nanmah nih khamnak nan i fial hmasa a hau. Nanmah nih Pathian nan ton hmasa a hau. Nulepa tampi nih nan fale khamnak an thlarau zawn nan ruat hna lo. Cu a ruang cu nanmah kha khamh nan i fiang lo hmasa caah a si. Nan i fiang a si ahcun khamnak thawngṭha nan i fiang a si ahcun nan fale i a pakhatnak ah zeidang vialte nakin nan sia herh cem dingmi hna cu an thlarau khamnak kong hi a si hnga. Nule nih nan fale nan dawt hna i a thlummi nan ei caan ah nan fale nan siaherh hna si kho lo maw? A thawmi nan ei caan ah ka fa na ei ve si tiah nan siaherh hna. Nan fa ca a ṭha tuk ti nan theihmi paoh cu nan fale nan siaherh hna. Cubantukin a thlum khuaitazu bantuk a thlummi khamnak thawngṭha hi nu le pa nih nan tingco ve taktak a si ahcun nan fale nan siaherh hrimhrim hna lai. Asinain belte hin ah nu le pa tampi nih kan fale thlarau kong ah hin zawnruahnak siangh kan nei lomi hi a hmasa kanmah nih khamnak thawngṭha kan tinco lo caah a si. Nihin ah kannih Melbourne cu thawngpang ṭhalo ngaingai na kan phak i kan naule hi Sunday school ah upa cem Sunday school i youth class pawl khi a cheukhat cu sualrap an thawk motor fir hna an hmang cang namte a keng i sikval hna ka hmang cang kan nih Melbourne cu. I palik zong nih hin an tlai kho hna lo. An tlaih hna zong ai no comment an ti an hal hna zong ah zei bia hmang kha an lat hna lo. An nu le an pa kha theihter khan duh lo caah an tak cungah hin ID zong hin a keng lo. ID zong na keng lo tikah hin zei amah an an thei fawn hna lo tikah bia an hal hna zong an let hna lo. A rong cu an nu le pa kha an theihter hna lai ti ka fiang cang caah kha i palik nih kanmah kan chon i na fa mah tin si kan ti ko zong ah hin i nu le pa cheukhat nih cun an zum kho lo. I kan fale hin zor ngai ve le kan bukhat cu Melbourne a phami cu nan theih lai i Eastland ah kan nau le thil an fir i a phone an ka chawnh. I na min ho tiah an ti a min kha an rak lak hna. An tak cungah ID zeihmanh um lo caah khan kha minung pathum an si i na theihmi hna an si maw mah hi an min si tiah khan an ka ti. An min an pekmi hna cu an ka relter i pakhat pa kha a min ah ban hla a si le pakhat pa kha a min ah ban hla kung si. Kan fale an zer ning hi mu a min tak zong kan chim duh hna lo cu. Le hi tluk in kha tikah an nu le pa nan thei hna lo. An nu le pa sin an tlung ahcun dai ziarziar te khan dai tein khan inn chungah i kan tlau ngai ngai cangmi kan si. Na belte tu cu an sining he van lang tuk cang CCTV nih a tlaihmi hna zong kha an van um pah tikah palik pawl nih kan timi cu Laimi khuaruahhar nan si ee an ti. Ramdang gangster pawl cu community nan chuak te, an biaknak in an chuak te, miphun dang he an i vel te. Nannih cu nan fale pawl biaknak zongah an chuak peng hoi an ti. CV hna an chuak le conference hna an ra ve cu. Ka khan an buai. Ka khan ka ruah har tuk. CND kan tuah zongah khan an ra ve hoi ka khan an buai. Le mi cheukhat cu motor an fir i inn ngeitu nih an hmuh hna hin an zam te. Nannih nan fale cu inn ngeitu nih an hmuh hna an zam lo an rak dir awt hna an ti. Tluk in cun kan si ma cu dirhmun cu kan phan cang. Ngaihchia taktak khi kan si. I cu a ruang cu nu le pa nih fale caan pek khawh lo ruangah aa thawkmi si. Nu le pa nih fale caah thlacam nun kan neih lo ruangah aa thawkmi si. Nu le pa nih vawlei chawva kan kawl ruangah aa thawkmi si i vawlei chawva pakhatnak ah kan chiah ruangah aa thawkmi si. Phungthluk bia a ummi cu sui kan kawl lio ah diamond kan thlau ti bantuk an hin vawlei chawva kan kawl lio ah mansung tukmi fanu fapa kan thlaumi hna an si. I Uber hna an tuah tikah an fale amah lawng kha inn ah an chiah hna i inn le lo an zal. Tangka tampi in inn ṭha zong nan cawk ko na bal tein atu cu mah kha vialte a theipar kha van lang tikah an ngeihmi inn le lo nih nu le pa an thin an hiam kho ti hna ti lo. Zan zongah an hingil kho ti lo. I kha tikah zeidah a donghnak ah chuak ti si ahcun i mah nu le pa kha tu hnu ahcun thlacam khi zeite rianṭuan tangka kawl kha pakhatnak ah ka chia ti loin an lungdong i an fale kongah an lungdong hnu ah Pathian kha an rak fui i an lungdong hnu ah thlacam nun kha an nei. I cu caan hin ah chim ka duhmi cu nanmah hi cu hika zawn ah sia David ka ti i nanmah nih cun sia bawi nan ti nan Sunday school sia pa hei ti a thei ngaimi kan si i amah he zong bia kan ruah nan fale kong zong nan nih cu ka tiang tiang kha nan phan rih lo. Asina belte in chim ca kan duhmi hna cu nan fale caah fak pin thla nan cam ṭhiamṭhiam a hau. A tlau cangmi fanu fapa an kir khawhnak ding caah nulepa nih Pathian sinah lungtak le fak pin thla cam kan herh bantukin a tlau rih lomi nan fale hi an tlau lonak dingah biatak tein thla nan cam hi ṭhiamṭhiam. Nan hna ngam hlah seh. Mi cheukhat nulepa cu kan fale an ṭhat lio kan chim khawh hna lio ah Pathian nih pehtlaih kan daithlang i an tlau hnu dakaw thlacam nung kan thawk tawn cu. A tlaumi hna an kir khawhnak ding ca biatak te thlacam a herh bantukin atu na fanu na fapa ṭha te ummi hi a tlau sual lonak ding caah fakpi thlacam nun thla na cam ṭhiamṭhiam a hau. Satan nih nifate a tukforh hna, vawlei nuamhnak ah a lemsawi peng hna, an nunnak an hawile nih thil ṭhalo tuah ding ah an sawm peng hna. Mah cu vialte a veng khotu le him tein a chia khotu cu kan Pathian lawnglawng hi a si. Kanmah Sunday school sia te zong si lo, pastor te zong kan si lo. Pathian lawnglawng hi ṭha tein kan fale a veng khotu si caah hin ka zawn ah hin nan nih sin zong ah ca kan duhmi hna cu i kan fale caan fak piin thlacam ko hna usih ti ka sawm kan duhmi hna si. Thiang kan rian bantukin thil dang vialte hnakin amah Pathian duhnak kha kan kawl hmasa si ahcun vawleicung kan herhmi thil dang vialte zong hi Bawipa nih khan a kan pek ṭhiamṭhiam lai ti kha Cathiang nih fiang te a kan chimhmi khi si. Cucu zum ko u si law Pathian nih tuah u sih, tuah hmasa ding a kan tuahtermi kha tuah hmasa ko u si ti kha i tuzan caan ah hin sawm kan duhmi hna si. I ka zawn ah mino kawle hna sinah nunnak hi caan kan nun caan hi a tawi tuk tiah in ti hna ning law nan zum kho men lai lo. Kan no lio caan hi chikkhat te lawng a si in ti hna ning law nan zum kho men lai lo. Salm fung 90 cang 12 nak ah timi cu kan nunnak hi zeitluk in dah a tawi ti kha kan hngalhter law cutin cun kan fim deuh lai tiah ti. Hallelujah. Kan nunnak hi zeitluk in dah a tawi ti kha kan hngalhter law cutin cun kan fim deuh lai tiah ti. Nulepa kan si ah mino hna kan si ah kan nunnak hi zeitluk in dah a tawi tiah aa hngalmi hna hi mifim cu an si. A si ahcun nangteh zeitluk in dah na nunnak hi a tawi ti ka hawile mino hna kan hngal hna maw? Mi tampi cu kan nunnak hi zeitluk in dah a tawi ti kan hngal kho lo i kan nunnak hi zeitindah kan hman ti si ahcun a thi kho lo ding bantukin kan nunnak hi kan hman. Caan kan ngeihmi hi a zaw kho lo ding bantukin kan hman i kan nunnak hi a dong kho lo ding bantukin kan hman i kan zuan hnawhmi hi vawlei chawva le vawlei fimnak lawng ti ka si. I nihin ah hin chim kan duhmi cu kan nunnak hi a tawi tukmi a si i vawlei kan nunnak hi hi vawlei kan nunnak pinlei ah hin thih hnu zungzal nunnak hi um hrimhrim ko ti zong kha van chim chih ka duh. Minung tampi cu kan fim lo. Zeitluk in degree sang na ngeih zongah kawile mino hna kan nunnak hi a tawi tuk ti naa fiang lo si na fim hlei lo. Na fimnak kha taksa fimnak a si lai i Satan nih cun an hleng ṭhiamṭhiam. Cawnnak sang zeitluk sang na ngeih zongah ka nunnak hi a tawi tuk caah hin hi a tawi tukmi ka nunnak ah hin Pathian duhnak hi ka tuah hmasa a hau. Ka thlarau caah khamnak kaa fiang hmasa hau ti hi na hngalh khawh lo a si ahcun Satan nih an hlen khawhmi na si i na fim lo caah Satan nih an hlen khawh i a thi kho lo ding bantukin vawlei chawva an dawiter. A thi kho lo ding bantukin na nunnak kha vawlei nuamhnak par an tlenhter. Ruak kan vui kan tlung lei zong ah hin a thi kho ding ah kan ruat lo cu. Mithi kan ṭhutpi hna zong ah hin a thi kho ding ah kan ruat lo i mithi ṭhutpi nak a ding kan ṭin ahcun kan lungthin ah hin a thi kho lo ding bantukin kan um i vawlei nuamhnak lawng te kan kawl peng. Cucu Satan nih a hlen khawhmi hna cu an si. Satan nih a hlen khawh lomi hna cu thlarau in a fimmi hna cu cawnnak an ngeih lo zongah degree an neih lo zongah zungzal a nung ding ka si lo ti i a pakhatnak ah a thlarau zawn a ruatmi hna hi Satan nih hlen khawh lomi hna cu an si. Satan nih a deh khawh lomi hna cu an si. Cucu Bible ca nih mifim a timi hna cu a si. Tuzan caan ah hin khawle mano hna cawnnak sang tampi zong an nei ko lai, nu le pa zong kan si ko lai sihmanhsehlaw kan nunnak hi zeitluk in dah a tawi ti kan hngalh lo a si ahcun cucu Satan nih a hlenmi kha kan si ve. Cun a donghnak ah thi hnu zungzal nunnak um timi hi na zum taktak maw? Thi hnu zungzal nunnak um timi na zum taktak maw? Na zumh a si ahcun timhlamhnak hi na ngei hrimhrim lai. Thi ka thih hnu ah zungzal nunnak um ti na zumh a si ahcun timhlamhnak na ngei hrimhrim lai. Adelaide kan rat ah hin timhlamhnak kan nei. A ruang cu kan ra te lai, caan kan hmang te lai tiah timhlamhnak kan nei. Cu bantuk in ka thih hnu ah hin a dong lai lo. Zungzal nunnak um ti hi kan hngalh a si ahcun cu zungzal nunnak kan phak khawhnak ding caah cun vawlei i caan tawite kan neihmi chungah hin kan thlarau caah timhlamhnak kan ngei hrimhrim a herh. Minung tampi cu thi hnu zungzal nunnak um le um lo zong hi kan ruat lo, kan kher lo. Kan zum kan ti na belte kan zumhnak nih atu vawlei kan nun effect zeihmanh a tuah kho lo, zeihmanh a thleng kho lo, ralringnak zong a kan pe kho lo i a thi kho lo ding bantuk zungzal a nung ding bantuk peng kan caan kan hman. Cucaah cun donghnak ah sawm kan duhmi hna cu nulepa hna, kawle min ho hna i kan nunnak hi caan tawite a si ko caah hin hi caan tawite chungah hin zeidang vialte hnakin Pathian pennak kha pakhatnak ah chia u sih law thil dang vialte cu chap ṭhiamṭhiam kha kan si lai, chap ṭhiamṭhiam kan si lai. A biapi deuhmi cu kan thlarau khamnak, kan thlarau nunnak a si timi kha tuzaan caan kan ngeihmi chungah khan hrawm kan duhmi hna si. Kan chim kan rel khawhmi kan dihlak ca Pathian thlaw kan chuahpiak ko seh.